Buena raza, hoy miren, tenemos la Hondita, la CR-V, problemilla de ella. Y miren, bueno, trae varios ahorita, pero miren, este es el más principal, que hay un ruido de ella según, pero miren, a ver si lo logran escuchar ahí, a ver si se logra ver, a ver. A ver ahí, si se mira. Miren cómo está, esto está suelto. Me llamó la atención porque él está marcado ahí en el rin. Entonces ahorita voy a quitar la llanta, voy a inspeccionar todo eso y espero que nomás sea eso. Si se fijan, el disco se mira nuevo, entonces no sé qué hayan hecho ahí, pero seguimos chequeando y vamos viendo. Si tengan mucho cuidado, es algo importante sobre los frenos, es la vida del que anda ahí arriba. Ánimo, raza, ahí estamos.